Miya pha salo Longtrai Valley Monibodro kamini takhuk Birobbo Tripura mungwi khoroksani nok achomsa khe khamwi thapla chamani kothomani bisingtwi sai mankha, takhuk Birobbo Tripura ni nok solar battery line belai khe heat wngma bai phatiwi nok khamani kothoma. Phiya nokni bebak manwi khwnwi khamwi thangwi thapla chamani mangpili bo kasawi phaikha chini mangpili o. Takhuk Birobbo Tripura nok nukhung chukjakya hukrok khlaiwi chai tongjamani. Phiya achomsa khe nok khamwi thapla chama bai tabuk biyalo kwlaijak nok nukhungni bororok chana nwngna kwrwi wngwi kwlailaijak. A kothomano khwnawi 48 Karamchorani MLA Paul Dangsu bini warrior rokno thangwi borokno chubadi hwnwi dagimung rwma bai tini Tipra Mothani adongrok thangwi bini nok nukhungo chubamani mangpili kasawi phaikha. Nainidi tei khwnainidi borokni nok nukhung tamo khe khamkha hwnwi sai khwna rwkha. Nini bumung ta? Birobot. Tamo nini nok? Ha? Tamo ni? Nok. O battery brush ongoi, ongoi, hot basa goi khamo. Botino khamani? Miya tam, tini, miya sukurbar, sukurbar. Sukurbar, sukurbar no hor de kham? Salo. Salo nwng boro thanga phuru nukya de, nwng siya de? Nogo tongma diba, aising masingo. Pana ke thangba maisa goi nogo phaidrop. Nogo phaikhe hinkhe nogoni buri bo phata thaini phaikhe ang jokhon hor juli juli nungsangkha hapta noi, mani sokole mani sokole maliya. Hor chwngoi jokhon ongkha hinkhe aswk jitra sing kangni kangtham margo phatar pharanjak, wasa aro mungsa tikhil maliya. O battery bai ta connection tongmani solar twi na current? O solar se, solar bai se kwrwngjak. A current lai o line tansai se pare rwjak chini tei se current se kwrwi. Nok ta khai chalai rok tongmani? Obo khai ongo o battery bai ongo. Hi nok se tama rok khai chalai tong hino? Ang? Nok nukhung rok tama khai chalai tong hino? Mungsa kwrwi ai mola tang ang mo yaksa hinkhe basa aro dungo kaisa tong do chwng kaitham. Ai ongo bai mula basa tang de ya jan bai jan ai se tei ongoi salai tong de daphle. Hukrok khai khai? Hukrok khai japhle dole saka huk khai sai tong japhle. Ar ibo tama. Nini nok nukhung khorok bwswk ka borok? Chwng ta bortoman masuk tam kaitham. Khorok tam no? Basa, basa chala kaisa, chwng kainwi. Hakhe hor khe nok bathar maliya, sibur puila hor khamani bathar narwk maliya. Hor buthar mane jokhon to hor, jeng nok se jalak jalak nok jokhon nongoi paikhe khe akse hammani, idi kangsa sokol larwk mano, mairung sing koni sokol larwk kha se kai bising hammaliya, hapton mani, phakalai jap khamai rop samkha khe ang se nakhol ma kha ang boni tabjak thujak. O paran bung tama? Monibudra para. Tini hai khe bok mairum maikham chajaknai rok chuba phaimani bagwi bokno tama sana muchung nwng je 48 Karamchorani MLA nokno chanani bagwi holka ba twi rok phaikha tini bokni bagwi tama kok sana muchung nwng? Bok jokhon to ang bo nok khamna jakha, omo jakha, bobo maya nango rok phai jakha, ang bo bokno dhonyobad jana, bok chaya hinwi jokhon khakamai je bongni je chukjak jamani je omani di tarak mai mairung joto toi rok phaikha. Ang manu jakha chaya nok khamwi pailaha mungsa kwrwi hinwi maya nang phaijakha.